Berikut adalah 3 hewan tak kasat mata yang ahli dalam kamuflase. Sebelum videonya berakhir, jangan lupa like dan subscribe agar kita selalu dalam keberuntungan. Katak kaca. Ditemukan di hutan hujan Amerika, kata ini memiliki perut yang tembus pandang. Anda bahkan dapat melihat organ-organnya. Gurita kaca. Hidup jauh di dalam laut, gurita kaca hampir sepenuhnya transparan, membuatnya sangat sulit dikenali. Tokek ekor daun. Reptil pintar ini tampak persis seperti daun kering. Ia menyatu dengan kulit pohon dengan sangat baik, sehingga predator seringkali tidak menyadarinya sama sekali. Mana yang paling membuat Anda takjub? Beritahu saya.